Hai semua, begulai dengan aku baru Mimi Esther dalam Iban Vlog baka kali tau. Aku baru dani, baka kita ulih meda mua aku diatu. Agi lembau aku agi ka tinduk sebenar. Aku enda ulih tinduk malam tadi, so aku tinduk laun. Aku tinduk dalam pukul satu lalu. Nyadi sehari tu aku ka vlog, bukan nama aku ka vlog laban aku sehari tu vaksin nya aku baru bulih nya booster ku vaksin ketiga. Ku sangkakan dua rupanya tiga. Ika tinduk. Enggau dalam masa yang sama aku ka reveal sesuatu ngagai kita. Iya nya penampilan terbaru ku. Ha lembau ku. Ooh. You know I look. Sedia? Enti kita dah follow social media aku nak kita terkenyit. Tapi enti kita ke nak follow aku, kaget kita. Satu, dua, tiga. Tada! Aku aku botak dah dia. Nya lalek atas nya. Aku butak tu bisi dah seminggu dah. Enggau buak aku tu pun bisi tumbuh mimit. Ti nitih ke pandak ke ditu buak nya macam peda kulit kepala. Enggau aku bisi ngambi video iya. Aku akan engkah ditu kita ulih meda. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides. Enggau alasan aku nyuku buak ku tu laban aku ngaga rawatan kulit kepala. Buak ku bala meh gugur enggau bala meh gatal. So aku perlu nyukur baka tu supaya shampoo uhh tonic, essence semua nama serum buak ku lebih menyerap gek ambi iya datai gai kulit kepala. Lagipun buak ku udah rosak mat laban selalu di ukai selalu lah laban udah kala rebonding udah nya di colour. Enggau ante ku waras pun aku enda kan kempang mutak ke buak tu sebenar iya. Enggau iya mendorong aku tu adalah kegilaan ku lah. Okey. Jadi diatu udah pukul apa? Ka pukul 8. Nyadi aku ka mandi. Aku lagi nurun dalam pukul 9 lalu baka nya aku enggai nurun pukul chun-chun pukul 10. Oh ya, appointment ku pukul 10. Mungkin ku akan nurun pukul 9 lalu. Mak ku asuh pukul 9 lalu. Agi ka tinduk aku. Mesti kita pelik kan meda ku baka tu. Tu bai gatal meh tu. Bala gugur. Nganti kita ulih meda semak deh. Ditu ngelingi ah baka gatal nya. Diatu gatal mih. Cuma iya okey agi kurang ga deh laban ku selalu nguchi buk kena ka ku simpu ku bisi meli simpu ku. Shampoo order ku ari Shopee ari China iya nya simpu lia enggau bisi hair tonic enggau hair essence iya. Nya lah ku cuba nya laban iya madah iya untuk rawatan scalp deh. Lagi ku share ngagai kita. Agi lembau ku diatu ku ka mandi. Tau ga pedih perut ku ka bira. Okey ku mandi lu. Okey ku baru dah tembu mandi. Aduh chelap. Enggau diatu ku ka share ngagai kita shampoo nama kena ku. Kebetulan legi aku pulai vaksin aku ka nyukur buak ku tu laban iya udah panjai. Okey aku ka meri iya ni ka ditu. Gundur agi sampai peda isi pala nya isi kulit pala nya enggau aku pun ka wax agi bulu chiek aku udah panjai amat okay nyadi nya lah aktiviti kitai vlog sehari tu. Enggau tadi kan aku madah ka share kita nama produk rambut ku tu iya nya shampoo halia order ku ba shopee ari China okay ginger accent repair shampoo. So aku cuba tu. Enggau aku arap iya ulih merawat kulit kepala aku lah. Enggau so far okay lah kulit kepala aku. Nadai entu gatal enggau gatal pun enda timbul deh. Enda baka suba. Enggau enti ku ngena shampoo diatu deh mimit aja kena ku. Baka ku ke ngena cleanser nya cuci mua kitai nya mimit aja. Kena udah nya. Enggau iya satu set aku anggap iya tu serum lah laban butul iya kan baka butul serum. Tapi iya ditu tulis essence ginger hair nutrition oil eh ginger hair nutrition solution. Kita ulih meda ka. Enggau bau iya memang betul-betul bau liok. Enggau enti kita google halia memang manah untuk kulit kepala enggau ulih nyampatkan pertumbuhan rambut enggau da nya ke last tu, tu essence tu baru ku ulih madai iya essence tapi tu iya ukai untuk macam untuk kesihatan scalp lah tapi iya more agai ngasuh buk deh lebat okay iya ngasuh iya ngasuh buk deh lebat chelum. Ke nyada dek ai pun chelum enggau bau tu uhh iya wangi tapi iya macam bisi bau ubat cina nya tapi iya wangi so okay lah nyadi legi enti ku udah nyukup buk ku mandi baru kini uhh agak lemai agi lah legi okay enda lah ku datai terus mandi legi semua nama kan. Hah meda gaya lagi lah. So nya lah produk kena ku ditu ku harap iya ulih membantu enggau ti kita meda pun buak ku nah pun tumbuh manah. Tapi ku empai sedia ngasuh iya tumbuh panjai lagi ku ka nyukur iya baru laban ku agi ka merawat kulit kepala ku tau da ditu nama tu nyadi tumbuh agi nya tekenggai ku. Okay ditu ka begari. Ngarit nama kena ku neh. Hmm. Enggau aku plan ka ngena vest hari tu supaya senang sida iya vaksin utai ku nya ja nibuh ku nyilak ka baju. Okay sebedau nya enggau aku rasa ka ngena contact lens hari tu. Ku ka masuk ka contact lens ku sebedau ku ngena skincare ku. Ukai ku madah ku ka ngena contact lens dulu meh bedau ku ka ngena skincare. Apo nya. Okay, ku ka sambung ngaga skincare ku. Yang penting kita mesti ngena sunscreen. Oh iya, mak ku enggau ku lagi ti nitih ka aku nya. Tadi iya madai ka enggau. Aku nentu nyaut laban ku agi stress ngadu ku toilet. Uhh kemari ku mai enggai ne. Enda iya ka enggau ku. Mesti bai meli barang. Aku plan ku udah ku vaksin lalu pulai meh aku laban ku ninga ari pengalaman orang lah libur bukai lah kakak ku udah mak ku udah teruk oh balat effect Pfizer baka mak ku aja runggu iya tinduk iya sehari hari ngenat kena sampai mua iya pun kembai okay dah berapa ditu chun chun pukul 8:30. Siti kita betanya-tanya, adakah aku akan ngemai pala butak ku tebu ketuk jalai enda. Aku ngena tu. So ketuk lah style ku. Ku nyadi smurf. So penampilan ku berubah total. Uhh boleh dikatakan aku enda girly agi. Enda ku madah ku tumbui aku agi straight okay. Uhh diatu aku ngemai handbag. Agi ngemai handbag. Tapi enti aku pansut ari kerita, handbag ku tinggal dalam kerita. Aku bisi mai tu wallet mit tapi iya enu engkah kad enggau tisi tu biasa aku nyelit ke duit lah tapi diatu aku nadai cash. Aku harus ngemai cermin mata aku just in case uhh contact lens ku agak hal. Aku ngemai contact lens. Okay bekas contact lens alai ku engkah contact lens ku ti aku ka muka iya. Okay enggau. Eye drop ku tu enti mok ku iya mai mupuk ku semilan. So iya lah drive lagi laban iya ka enggau. Laban mak ku nadai kala ka enti kami ngundan iya. Nya madah iya gelai da bai kami. Kami laju ke. Okay deh, laju ge iya nya. Kita akan nemu aku udah rasa nervous mimit diatu. Laban ke nurun tu. Mii. Enda mayau aku tinduk. Better aku masuk ke baju diatu. Okay. Enggau aku ka gali enda lama. Sementara nganti mak aku. Udah nya tanchut ku. Meda tanchut tu. Okay. Beli ba H&M. Okay. Enggau tu ngena snow cap ke orang ngangau tu. Tu order ba Shopee. Ari China. Kitai ngena lip balm. Laban mulut ku rangkai. Now I believe na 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 Okay, ku nurun diatu. Mau ku lompai. Laban iya agi begari. Ku ka ngangak ke inyi kerita lu. Ini kakak ku parking nih. Hmm, teruk mah munyi. Okay, pindah sepiak lu. Oh, berbarih orang. Pama utai, lama diri tu lagi. Hmm. Agak panjai baris tapi enda apa walaupun iya panjai tapi iya jampat jampat belalu deh. Jampat bergerak. Enda te kati tu jam. Ku benung baris diatu. Enda lama agi ke datai ku din. Huh. Brother. 613. Hai, ku enda pasti kita ulih ninga kena. Ku diatu benung ba Farley Food Court enggau mak ku. Ku ai aka breakfast. Tadi ku lalu empai makai nama-nama sebedau ku nurun vaksin, empai breakfast. So sebedau ku luput manah ku makai dulu. Mayuh amat orang seriously. Meli buah, buah jambu RM3 sigi. Baru datai ni sejam nganti. Naka penyamai tu lagi. Mok ku ke atas kitu agai tingkat 3 Palih mok ku ka ngiga chader tilam. Ku enda pasti kita ninga ku kena. Nya king lah nya nya. Katanya nadai nadai bungai tu deh. Dek ngiga bungai. Dah bulih. Laban mayuh mah orang. Enda ga beringkun barang. Salah hari minggu. Ji hari 6, hari 5 kini ko vaksin meh tu. Aku baru udah kati tu ngangkat ngangkat ngangkut barang ke atas. Udah nya kan parking dalam tu aku ka parking baru ka pansut. Mesti tu labuh lagi. Kejap, relax lo. Ka parking lo, ka surut. Okay. Bula aku. Kaya bula aku. Sekitar. Sekitar. Terus parking. Okay. Nah. Nice. Okay. Udah start penat abi vaksin ko. Kena lah. Isi isian nya. Dah am pulai. Oh, wow. Udah penat, udah penat, udah penat. Tadi kan maya vaksin nya deh, maya injection nya. Aku bisi terfikir ka ngerakam. Aku malas lah. Aku udah muka kontilen ku. Nya meh mata ku. Makai roti telur. Hmm. Oh ya, tu ai coklat blended. Makan sushi lah. Okay, lauk sebedau aku rehat. Ngenat ke abi besin tu. Soy sauce. Udah nya bisi wasabi. Buka siti tu. Oh. Siti tu jenis baka tu. Nah. Ni bagi kempok ni. Makai yang tuna tu lah. Tu tuna tu. Baik soy sauce, berai wasabi. Banyak makan sayur tu lah. Eh ke sayur masin tu. Kaluh perut. Buka baju lu. Buka baju, buka bra. Aduh, udah penat ya. Galai. Ko apa tu? Ko kedua. Galai lah. Lemai lagi. Dani ko 4, ko 5 kini. Angkat. Nyukur buak ko. Mandi. Udah nya aku tadi lalu terus meli penadu enggau cuci mua aku. Detox cuci mua aku dah kabih. Aku meli tadi. Oh ya, aku nak ngena ngena mikrofon. Lagi nak manah sound aku lagi. Okay dah clear. Test test test. Okay. Munyi aku tadi aku galik dulu, relax dulu. Lagi aku kat waxing. Aku kat waxing bulu ciek aku. Hai semua. Ku kan madah tadi enti ku dani aku ka uhh ngemai kita enggau aku pamper rutin kan pamperin rutin ku ka nyuku buak ku ka wax semua nama tapi enda ulih. Betul-betul pedih jari ku ba abi vaksin ku nya. Betul-betul pedih. Apu ukai meh ngada au pedih. Tadi sempat ku nyilu isi ku enggau ku rasa ku ka uhh rehat nya malam tu. Ka tindok tumu ka ngenat ka abi vaksin ku enggau aku ka makai panadol agi kan. Jadi aku akan sambung vlog tu pila okay. Meda gaya pila. Engka pila kini aku nyukur buak ku enggau wax pila. Enti ku okay lah. Lagipun ku takut pegila aku nya demam. Kita betemu pabila ku udah okay. Au. That means you're extra, extra, extra.